Ya hace rato. El viento. Sí. Pero igual ese es el chiste. Esa es la idea. Lucha contra él. Con los diagonales es que vuelvo y me retomo otra vez a mi lugar. Es más fácil para es más fácil para romper el viento. Realmente tiene más fuerza el de Julio. Para romper el viento tiene más fuerza el de Julio. Más fuerza. Sí. Lo que pasa es que yo aquí lo tengo corriendo. Entonces, claro, como estoy corriendo, me estoy apoyando también en la misma inercia del helicóptero. Aprovecho que el viento me empuja para el fondo y vuelvo y redirijo la fuerza. Sí, tema que tiene. Y esto es lo que dice Franklin del tráfico, que se enreda. Hey. Mira, pendejo. Un tiro de revés. Un clavado. Van 2 minutos. 2 minutos, en cada cuando hace 2 minutos 50 más o menos. Sí, estoy bien. También. Dos 46. Listo,